Зегьы зышьҭырҳауа адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Таит. Имҩаԥаҳгоит ҳара Самира Харчлаа, Сариа Лаглаԥҳаи. Самира, ҳара ҳгәыԥ аусушьа даара исгәаԥхоит. Саргьы. Уа ҳалацәажәоит иарбан усқәоу ҳнапы злаҳкуа. Ҳара ҳақәлацәа иаҳа изызҿлымҳау. Иарбан шәҟәқәоу иззыӡырҩуа, иргәаԥханы изыԥхьо ашәҟәқәа, еиҳа иалыркаау апоет уҳәа даара акыр жәабжь еибаҳҳәоит. Дара асиужетқәагьы шәара ишәгәаԥхаша ҭаҳхуеит. Абзиара шәымаз, абзиара шәымаз, аҩызцәа! Шара, бааира ҳаигәырӷьеит! Ажәабжь ҿыц ҳәа акрыҟоума, ҳҩыза? Аиеи, иҟоуп. Самира, Сариа, нас сара, ҳҩызцәа ҳзыԥшуп. Урҭ даара ирҭахуп ахәмарра мҩаԥаагар. Агәыԥ аҟны ҳазлацәажәоз аума бызҿу? Аиеи. Прятки? Избан прятки? Ахәыҷқәа рҽырӡоит, ҳара иҳаԥшаауеит, уи ахьӡ бзиа иамоуп. Џьит! Шәаала нас хәмарра, ҳҩызцәа ҳзыԥшуп. Шәаала! Шәара ҳахәмарра шәацклаԥшла. Аҩызцәа, шәара зегьы ижәдыруеит иахьатәи ҳахәмарра аԥҟарақәа. Ус акәзар, шәҭыԥқәа шәыԥшаа. Ҳахәмарра иахьӡуп Џьит! Акы, ҩба, хԥа, зегь шәыҩ! Зегьы аамҭа раҳҭап, нас ҳрышьҭалоит. Аиеи, аиеи, иаҳзыԥшаару? Самира, Сариа, иҳаԥшаауеит. Ҳара ахәмарраз ҳхы иаҳархәеит ателехәаԥшра ахыбра. Ара аҽыҵәахырҭа аҭыԥқәа рацәоуп. Ҳабацо? Асида, Сандра, сара шәсыцаала. Са хазы сцоит. Сабацеи? Ара ибзиоуп! Ибзиаҵәҟьоуп! Ари складума? Мамоу, бара, ари ԥардоуп. Ҳарзымԥшаар, ара маҷк сшәоит. Ҳрыԥшаауеит! Ари закәи? Сара издыруеит сахьцо, аӡәгьы сизыԥшаӡом. Ааи, иахьыҟоу аҭыԥ! Ибзиан, стәап. Сшьапқәагьы кит. Аҳ, сыцәатәи. сара исрымԥшаарц. Нас сара сыриааип. Ара аӡәгьы дааӡам. Аи, схымԥа сцәит. Амала ицәгьахаргьы ауеит рыԥшаара. Аҩызцәа, ушьҭа иаамҭоуп, ҳрышьҭамлаӡо, шәаала ҳцап. Зегь ҳаицрышьҭалома? Шәааи аӡәаӡәала. Ибзиоуп, сара анахь сцоит. Сара арахь сцоит. Сара сабацеи? Ааи, џьара сцап. Ара аӡәгьы дыҟаӡам. Ашә аркуп. Ара аӡәыр дыҟазар? Зегь аркуп, аӡәгьы дыҟаӡам. Ара аӡәыр дыҟоума? Аа, усыԥшааит! Сабабыԥшааи, Самира? Арахь, арахь уҭыҵи? Усыцны уаала. Ацхыраҩ даҳҭахуп аԥшааразы. Ҳара сыҟами. Нестор, уазхәыц, иабацеи ҳҩызцәа? Сыздыруам, аха сеимдап. Уара анахь, уара анахь. Ара аӡәгьы дыҟаӡам. Аа, арагьы даҽоуп. Акы ыҟазаап? Аҳа! Бызбеит, Мариа. Бымшәаӡо, Мариа, бааи арахь. Ара ахәыҷқәа ыҟоума? Аа, бахьыҟоу, Нала. Сахьыбыԥшааз ауп, схы бысшеит. Сааԥсеит зегьы сышрышьҭаз. Ара аӡәыр дыҟоума? Сышь, быжьқәак саҳауеит. Иабацеи? Ара аӡәгьы дыҟаӡам. Абар шәахьыҟоу, шәгыл! Абас сара исаҳаит ушиччоз. Сара соума исчыз? Сара смыччаӡеит. Уара уқәызхароу, аччара уалагеит. Ақәыџьма. Хҩык еицысыԥшааит, шәгыл шьҭа. Андреи, уаргьы угыл. Шәаала, аҩызцәа. О, Самира, Сариа, сахьеимдаз аӡәгьы сымбеит. Сара хҩык еицысыԥшааит. Саргьы аӡәык-ҩыџьак сыԥшааит. Макьана дыԥшаатәуп, Наста. Сандра. Маила, Асида. Иабацарыз? Шәаала, абнахь ҳцап. Шәаала, шәаала. Абра иҟазар ҟалап. Оо, ара ихәлоуп. Аиеи, ихәлоуп, аха ҳаимдароуп. Оо, ара аӡәгьы дааӡам. Насҭа абра дыҟазар? Субеи? Насҭа, дсыԥшааит! Бааи арахь, бааи. Ҳәазар ҟалап. Ара са сшәоит. Сандра, Маила, Асида, шәабацеи? Арагьы иҟаӡам. Иахьа жәдыруазар? Шәаала зегьы еизаҳгап. Зегь ҳаибаԥшааит. Амала, Сандра, Маила, Асида акыр ҳдырааԥсеит. Убри азы ари аҳамҭа хәыҷ шәара ишәаҳҭоит. Ари аха зегьы еицаҳфоит! Уажәшьҭа, аҩызцәа, ҳара иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Иахьа даара ибзиоу мшуп. Сааԥсеит, аха исгәаԥхеит ҳахәмарра. Аԥҳа самҵан ашәҭ быбыцқәа, еилысуа ихәмаруан икаԥсон. Ҳа ҳазҿузеи, аца-быца, бацырныкьа џьит ҟаҳҵон. Аца дыҩуан аҿаԥарахь, быца иҽиӡон амхаҿы. Бацырныкьа дцон акәарахь, аӡә дынхон амӡырхаҿы. Шаҟа иласны рҽырӡазеи ҳҩызцәа! Сара Нестор иԥшаара садхалеит, аха дахьҭатәаз ахәарчарԥшь саҳаит. Сара абас иччабжьала иахьыҟаз сыԥшааит. Зегь реиҳа зыԥшаара уадаҩхаз Маила, Асида, Сандра ироуп. Самира, урҭ зынӡагьы ҳәа иаҳзымԥшааӡеит раԥхьа. Дара алашьцараҿ иахьтәаз зынӡа ихашҭыр ҳәа ишәеит. Аиеи, ҳдәылҵны ҳанца, нас аҿыҭра иалагеит. Иҭабуп ҳҩызцәа ари ахәмарра иалахәыз, иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы. Самира, уажәшьҭа ашәахак ҳазыӡырҩыргьы ауеит. Ус акәзар, аефир аҿы арубрика Ашәа! Аҩызцәа, иаҳзалхыз аамҭа нҵәеит, ҳгәы иаанагоит ҳахәмарра шәгәаԥхеит ҳәа. Шәара шәзы аефир аҿы аус ҳуеит Сариа Лаглаԥҳаи Самира Харчылаԥҳаи. Абзиараз! Абзиараз!